Belai no wanama singsa wati wawi kalangkha nokha talborei wati wama bai thangpaikha tiprasa kamini ban nok huk kuwagui thangpaikha belai no wanama singsa obo haike no nokha talborei wati wama behela bari kami amchaini lukurokni nok hugrok tui jalangkha takhuk sunachoron ban themani kamini lukurok sawi khnarekha o tawba khorno ban ta thedi ban thaika khe soigla matai atai rok tilangi thangano kami amchai rok hai hinmani no kok khana yawi tangi thekana obo haike no kisasukni shalo nokha salborei wati wama tilangi thangka behela bari kami amchai no matai rok o matai rok tilangi thangma tabu khe takhuk sunachoron debroma o tawba khor ban themani kok khanaya hini salaye kokrok achaini tongkha lukurokni bisingtui haya keba kami rokni bisingtui no obahai kokrok achai tongkha majra siljakha takhuk sunachoron debroma tabukle nukhna tamni bagui tawba khorno obahai tui kathang phaimani oborokno ban thenani nang haikeba bahaike o motai atai hinjakne rok bahaike sohinai hini no kokrok achai laing tongkha o bahaike no o behela barini lukurokni nok huk bebak no kamawi thangpaikha tabukle chana mai kwrui tongna no kwrui ongui tongpaikha o takhuk sunachoron kok khanayani bagui no tilangi thangjakha motai rok nok huk hai hini bahai no kokrok achai no tongkha lukurokni bisingtui o nokha salborei wati phaimani tamni bagui obo haike phaikana o sunachoron debroma kok khanaya ongmani kami amchaini lukurokni kok khanaya ongma no o wati rok nokha salborei wati wakhana hai hini bahai no nukjagui phaika kami amchaini bisingtui no o bahaike no sawi mangkha kami amchaini lukurokni bisingtui o takhuk sunachoron o ban baikha khe haya keba o tawba khorni tui kathang ban baikha khe bono kami amchaini lukurokno naina hinei kokrok sajak hini bahai no kokrok achai phaika kami amchaini lukurokni bisingtui phiaba tabuk hingkhe o takhuk sunachoron debroma kami amchaini kharja hai hini bahai no koktomani bisingtui sai mangkha au phaide haike o takhuk sunachoron kharui si thangu hingkhe tabukle tongna chana kwrui nokse kwrui nokhasi nukhung chana mai kwrui oborokno sabosi chari sinai o behela barini lukurokno hai hini bahai no wana laisa tabuk kami amchaini lukurok